Я Бичасул авараган, уммат хирияв ХӀабибан, хӀалкӀолеб гьечӀо нижеран низамалда хьвадизе. Замана квешлъун ккедалан, куфру гӀемерлъун ккедалан, кинабго чулфалъугьуна, чара къотӀун ккун руго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъасеб гьаб нилъее данделъи Аллагьас баракат, рахӀмат, нилъер росдаего, Дагъистаналъего, Хунзахъ районалде рещтӀунелъун гьабеги. Нилъеца гьабулеб мажлисалъул гӀицӀаб ният, нилъер рачӀиналъулги гьабулеб мажлисалъул гӀицӀаб ният буго Аллагь разилъи, Аллагь тӀалаб гьабун гьанир рачӀин. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьари буго гьанир нилъехъ рачӀарал гӀалимзабазулги адаб гьабун, хӀурмат гьабун, гьаз бицаралъул пайдаги босун, нилъ жакъа къояс нахъе нилъер жакъалъизегӀан букӀараб гӀумруялъул цо дагьаб лъикӀалъухъ нилъер хиси гьабилин абун. Нилъер Хунзахъ гьаб батӀайчӀеб школалъул лъимал ругоан гъов цо директоралъухъ рачӀун, Инстаграмалда жанлъура цо гьитӀинаб ролик. Гъова тӀад абулеб букӀана, гъой гьитӀинай ясалъ директоралъ суал кьолеб букӀана, дуда кинилаха кколеб, нилъехъ гӀадамалги гӀенеккизе ккани, гӀадамазул рекӀелъ нилъги хутӀизе кканани, щибила гьабизе кколеб? Гъолъ абуна гъоба, нилъ гӀадамазул рекӀелъе хутӀизе ккани, нилъеца гьабулеб жоялъул пайдаги букӀизе кканани, нилъеца кинабго тӀубараб хӀалтӀизе кколеб нилъер хӀалтӀуе. Гьединлъидал гъоб щивав чияс жиндир хӀалтӀуе кколеб хӀалги кьунани, нилъеца нилъер ракӀунтиги букӀуна, нилъер гьабулеб жоялъулги результат букӀуна, Аллагьасул разилъиги нилъер щолаха. Гьединго жакъа нилъ гьанир рачӀараб мехалъги, нилъер рокъоб бугеб дуниялалда хурхараб къварилъи, ялъуни цо проблема гъобги нахъе тун, нилъеца тӀубараб хӀал жакъа бугеб гьаб мажлисалъе кьунани, гьаб мажлис букӀина нилъер щивасул рекӀелъги хутӀулеб, нилъер щивав чиясе пайдаги букӀунелъун. Аллагьас гьабеги нилъее гьаб пайда бугелъун. Гьединлъидал жакъа бугеб мажлисалъул нилъее лъалаха мурад-къасди бугеб, жакъа бугеб мажлис буго нилъеца учительзабазул къо кӀодо гьабун, учительзабазда баркун гьабулеб мажлис. Нилъеца хӀисаб гьабе, диналъул яцал ва диналъул вацал, учитель абурав чи, гьев чи кколаро гьитӀинаб уровеналъул ялъуни жиндир цо къимат гӀодоб гьарунав гӀадан. 1 сентябрь, жакъа 5-абилеб октябрь, гьаб кинабго гьаб учительзабазда хурхараб къо буго, тӀубараб дуниялалъго праздновать гьабулеб къо. Аллагьас нилъее къуват кьеги гьеб учительзабазул адабги цӀунизе, учительзабазул хӀурматги цӀунизе, гьелгун цадахъ хӀалтӀизе. Гьанже нилъеца рагӀи кьелаха нилъехъе тӀадаб гьоболлъун рачӀарал гьал нилъер диналъул вац шейх Юсуф ва гьединго шейх Саидиеги. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял диналъул вацал, диналъул яцал, баракат бугеб Хунзахъ районалъул Батлай журасул жамагӀат. Жакъа ниж рохарал руго нужгун цадахъ гьаб учительницал къо кӀодо гьабун, гьаб бакӀалда гӀахьаллъи гьабизе щваралъухъ. ХӀакъикъаталдаги учительницал профессия, дир пикруялда, ккола бищун къваригӀараб, бищун важная профессия. Нилъер тӀоцебесев учительги ккола, нилъеца пикру гьабунани, нилъер эбел. Нилъеда кинабго лъикӀлъи малъарав, нилъедаса квешаб жо нилъеца гьабичӀого тезе нилъ нахъе чӀвалел. Гьедин хал гьабураб мехалъ, нилъер гӀумруда жаниб учитель гьавуралдаса байбихьун хвезегӀан вукӀун чиясул учитель. ЦохӀо школада гуребги, школада нилъер аслияб щола нилъее кьучӀ. Воспитаниялъулги щола, лъаялъулги щола. Гьеб учительзабаца гьабулеб, нилъеда жаниб лъолеб гьезул захӀмат нилъеда киданиги кӀочон теларо. Хадуб-хадуб нилъеца гӀалимзабазе рагӀи кьела, гьазги бицила, иншаллагь. Нижерго рахъалдасаги бокьуна учительзаби нужеда баркизе. Бокьила киназего кӀодо гьарун хъат чӀвазе учительзабазе. Нужее сахлъи гьаризе. Нужее Аллагь разияб гӀамал гьаризе. Аллагьас кидаго рохун тайги нуж. Гьединго гьанир гӀодор чӀун рихьула цӀалдохъаби, гьезиеги кӀудияб гьари буго, учительзабаца малъараб гьабунани битӀун ккола. Гьанже нилъеца щибаб жо байбихьула Къуръаналъул аятги цӀалун, аварагасде салатги битӀун, рачӀа жакъасеб нилъер данделъиги нилъеца байбихьила Къуръаналъул аяталдалъун. Нилъеца рагӀи кьола нилъер диналъул вац исполнитель Нашидов Юсуп Асхабалиевасухъе, Къуръаналъул аятги цӀалун, байбихьизе жакъасеб нилъер рохалилаб тадбир. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. Гъази МухӀаммадгун ХӀамзат хун хадуб, халкъалъ имамлъуде вищана Шамил. Гъази МухӀаммадгун ХӀамзат хун хадуб, халкъалъ имамлъуде вищана Шамил. ШаригӀат рихарав хабарчиясе хвалчадул суд бугин баян гьабула. Наибзаби, муридзаби, нижеца нужее хъулула бутӀрул. Наибзаби, муридзаби, нижеца нужее хъулула бутӀрул. РикӀарал хвалчаца лъилал хунжруца къотӀулев, тӀотӀулев вукӀана тушман. РикӀарал хвалчаца лъилал хунжруца къотӀулев, тӀотӀулев вукӀана тушман. Балеб гурин, гьаракь къотӀулеб гьечӀо. Къадаралде щварал щобал цӀун руго. Наибзаби, муридзаби, нижеца нужее хъулула бутӀрул. Наибзаби, муридзаби, нижеца нужее хъулула бутӀрул. Лебалав къвакӀарав, хӀинкъи-къай гьечӀев имам Шамил бода цеве лъугьана. Лебалав къвакӀарав, хӀинкъи-къай гьечӀев имам Шамил бода цеве лъугьана. Гьес хвалчен бахъана, байрахъ борхана. абула. Наибзаби, муридзаби, нижецаго жое хулула бутӀрул. Наибзаби, муридзаби, нижецаго жое хулула бутӀрул. Начало лъунаха нилъеца. Начало поставили, Къуръаналъул аят цӀалана, нашид ахӀана, гьанже нилъеца рагӀи кьела нилъер диналъул вац, гӀадатав инсан, гӀалимчи, нилъеда киназдаго лъалев Бакълъухъа ХӀасан-хӀажиясухъе. Учительзабазеги баркизе, нилъее вагӀза-насихӀатги гьабизе, нужеца киназго гӀентӀамеха ХӀасан-хӀажияв. Ассаламу гӀалайкум. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял диналъул яцал, диналъул вацал, тӀаде рачӀарал гьалбал. ТӀоцебесеб иргаялда бокьун буго ракӀ-ракӀалъ баркизе нужеда, учительзабазда, цинги учительзабазул рохалилаб къо. Аллагьас нужер гӀумруялда, диналда, дуниялалда баракат лъеги. Аллагьас нужее кьеги тавфикъ, кьеги сабру, лъимал жаниб къватӀире рачинеги, букӀине кколеб воспитание, адаб, хӀурмат, лъай, бачӀунеб гӀелалъе кьезе. Гьезие кьеялдалъун Аллагьас нужер лъималазеги кьеги гьебго воспитание. Щай абунани, «Аль-жазау мин жинсил гӀамали», нилъеца гьабураб гӀамалалъул тайпаялъул букӀуна Аллагьас нилъее гьабулеб жо. Нилъеца лъималазе лъикӀаб воспитание кьунани, нилъер лъималазеги Аллагьас воспитание кьезе чи тӀамула лъикӀаб. Хадубги ниж гьанир рачӀарал руго нужеда ракӀ-ракӀалъ гьеб къо баркизеги, нужеда бичӀчӀизеги, кинаб кӀвар кьолеб школалъул цӀалиялде, хасго учительзабазде, цинги хӀакъикъаталда гьаб росдада жани кинабниги махщел хӀалтӀиялъул чи вукӀине гьаразияб жо буго. ШаргӀалъ гьедин абула. Учительги, тохтурги, агрономги, инженерги, электрикги, кинабниги росдал жамагӀат жинде хӀажалъулебщинаб махщел хӀалтӀиялъул чагӀи рукӀине жамагӀаталда тӀадаб парз буго, гьалда абула фарзул кифаятилан. Мисал бачанани, хварав чи вукъи парз буго, гьечӀищха? ВукъичӀого танани, росу гӀасилъула. Цояс вукъани, росу мунагьалдаса борчӀула. Гьагъадин парз буго гьаб школалъул цӀали, шаргӀалъ гьедин абула. Дица школалда лъималазе хабар бицунеб, гъозда гьикъула лъимал: мажгиталде, мадрасалде араб мехалъ кири батулищ? Батула. Къуръан цӀалараб мехалъ кири батулищ? Батула. Хадуб гьикъула дица, школалде араб мехалъ батулищ кири? Батуларила абула гъоз. Русский язык, алгебра, геометрия цӀалараб мехалъ батулищ? Батуларила абула гъоз. Дица абула, нуж гьеб бакӀалда мекъи руго. Батула. Кин батулеб? Гьале гьагъаб школалъул цӀали бугонани, лъица бицинчӀха доказать гьабуна, паразаяб гӀелму букӀин школалъул гӀелму. Ва паразаяб жо, суннатаб жоялда данде 70 нухалъ хирияб букӀуна. Цинги жиндалъун гӀадамазе пайдаги букӀине, жинцагоги пайда босизе. Гьеб нияталда малъулеб учительзабазеги буго кири, мажгиталде араб мехалъ букӀунеб гӀадин, школалде араб мехалъги, Къуръан цӀалараб мехалъ букӀунеб гӀадин, цинги школалъул предметал малъараб мехалъги. Паразаяб гӀелму малъиялъул кири. Гъол учениказе, лъималазеги буго, гъоб ниятал малъизе рачӀараб мехалъ. Нилъер ният бацӀцӀад гьабунани, гьабизе лъанани, ва ГӀабдулгъафур ХӀанси гӀемер абулеб букӀана, рахӀимагьуллагь, гьабизе лъанани, дуниял гьабунги чи витӀун ккола. Гьабизе лъайчӀунани, дин гьабунги чи мекъи ккола. Элъ лъай цӀакъа жо буго. Дуниялалъулги лъай цӀакъа жо буго, диналъулги лъай цӀакъ жо буго. Цинги гьединлъидал аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كل مولود يولد على فطرة الإسلام». Кинабниги лъимер Аллагьас вижун вукӀуна кристально чистый, исламияб рацӀцӀалъиялда. Кинабниги лъимер абулеб жо бичӀчӀулебищ нужеда? Капурабги лъимер, жугьутӀазулги лъимер исламияб рацӀцӀалъиялда вижун вукӀуна. Гьединлъидал балугъалде щвелалда, 14, 15 сон балалде хванани лъимер, капурзабазул лъимал алжаналде уна. Щай? Гъол руго Аллагьас исламияб рацӀцӀалъиялда рижарал чагӀи, гъозе жеги мунагь хъван гьечӀо. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الأبوان يهودانه وينصرانه ويمجسانه». Эбел-эмен рукӀа лъималазе воспитание кьолел. Ясли-садалда ругел воспитательницаби рукӀа, школалда ругел учительзаби рукӀа, мадрасалда ругел мугӀалимзаби рукӀа. Гьал лъималазе воспитание кьолел чагӀи щал ратаниги, гьагъаз гьарула гьагъал лъималазул ягьудиял, насраниял, мажусиял. Ай, гьагъаб лъимер лъикӀаб квешаб лъугьиналъе сабаблъун гьагъал лъималазе воспитание кьолел чагӀи ккола. Цинги гьединлъидал чан сагӀаталъ нилъеда кодо лъимер бугеб, гьедигӀан къадаралъ нилъеца Аллагьасда цебе жаваб кьезе ккола лъимадул. Цинги лъимер буго нилъеда коде кьураб аманат. Гьаб аманаталъе хиянат бегьуларо. Нилъерго лъималазда гӀадин ракӀги гурхӀун, цинги лъайги бокьун, лъикӀлъиги бокьун, воспитание кьезе ккола. Цинги нужедаги учительзабазда малъулеб жо батила, исламалдаги бугеб жо бугоха. Цин учительлъун вукӀиналде чи воспитательлъун вукӀин ккола. А гъолъул бищун лъикӀаб воспитание щиб? Нижер гӀилмуялда абула: нужеца вагӀза-хабарцин гьабизе кколарила, диналда бугеб жо буго. Нужго рукӀайила Аллагьас малъухъе хьвадейила, гьеб бугила бищун кӀудияб вагӀза. Дун вагӀза гьабулев чи, дунго вукӀайила берцинавун, адабги бугев, хӀурматги бугев, мисалияв, гьелдаса кӀудияб вагӀза гьечӀила гӀадамаз. Гьелъ нужги учительзаби, нужго рукӀа. Цоцазда гьоркьоб чӀухӀги гьабуларел, жахӀда-хӀусудги гьечӀел, мацӀги гьабуларел, цоцал какун гъибатги гьабуларел, цоцазде лъикӀалъи-квешалъи аскӀоги ратулел. Цинги гъоб нужехъ жаниб бугеб хӀал лъималазде бахун. Гъолъие цо мисал. ХӀасан устар, къуддиса сирругьу, гьес цо вачӀун вуго цо мурид, жив гӀемерал тохтурзабазухъеги щвана, жинда жиндир унтиялъе дарман батичӀо. Дие дару лъаларищ дуда? Унти бицараб мехалъ устарас абун буго: «Мун цо анкьи тӀасан вачӀайин, дир вас, гьеб мехалъ малъилин дуда дару». Ун вачӀун вуго анкьи тӀасан, устар абун буго: «Дур гьеб унтиялъе дару бугоха, дир вас, дуца гьан кваназе бегьуларо. Дуца гьан кваначӀо тани, мун сахлъизе вуго». Гьанже ас гӀажаиблъун муридас гьикъун устарас: «Я, дир устар, доб къоялъго абизе бегьулеб букӀинчӀищ гьеб гьан кванагил абулеб жо? Анкьица нахъ щай дуца бахъун букӀараб жакъа абизе, щай дуца тараб?» Абун гӀажаиблъи гьабун буго. Устарас абун буго: «Балагье, дир вас, тӀоцебесеб иргаялда Аллагьас Къуръаналда абулеб бугил: „لم تقولون ما لا تفعلون“». Упрекать гьабун, гӀайиб чӀван абулеб бугил: «Нужецаго гьабулареб жо гьабейин щай нужеца гӀадамазда абулеб?» Ай, цин нужецаго гьабейин абилалде нужго рукӀа гъоб гьабулеллъун абулеб бугил Къуръаналда. Жиндие бокьичӀил, амма ХӀасан устарас, жо вугил кутакалда гьанги бокьулев, гъоги кваналев чи, жинцаго гьабулареб жо дуда гьабеянги абун, доб Аллагьас Къуръаналда какарал чагӀазда гъорлъе ккезе бокьичӀил жиндие. КӀиабизе иргаялда, жинца доб къоялъ дуда абун букӀарабаниги, гьан кванаги абун, Аллагьас дуе кьезе букӀинчӀо къуват, доб кваначӀого чӀезе кӀолеб. Щайгурелъул, дицаго гьабулареб жо дица дуда гьабеян абулеб букӀиналъ. Лъабабизеги, нагагь дуда кӀун букӀараниги гьан кваначӀого тезе, дуе доб гьан кваначӀого тей дур унтиялъе дарулъизе букӀинчӀо. Добго гӀиллаялъе гӀоло. Дица гьабулареб жо дуда гьабеян абиялъ. Гьединлъидал, дир вац, тӀоцебе дица анкьалъ дицаго гьан кванайчӀого тана, гьеб мехалъ абизегӀан тун букӀана дуда гьан кванабейилан. Гьаб буго нилъее мисалха. Цинги нужеца гьабулеб хӀалтӀи кӀудияб хӀалтӀи буго. Нижер диналъеги буго гьелъул кумек, дуниялалъеги буго гьелъул кумек. Цинги росдал гьумер ккола школа. Цинги школа сабаблъун цӀар реццги бачӀуна, лъикӀаб бугонани, квешаб бугонани, цинги какги рогьоги бачӀуна росдае. Цинги кив щванани, мун кив цӀаларав? Кинаб школа цӀаларав? Гьикъула, мадрасалдаги гьикъула, хӀукуматалъ цӀалиялдаги гьикъула. Гъолдалъун гъосие къиматги букӀуна. Я Аллагь, нужее сабруги кьеги, тавфикъги кьеги, цинги Аллагьас нуж дуниял-ахираталда рохунги таги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. Баркалла, ХӀасан-хӀажи, гӀезегӀан рекӀее асар гьабулеб, рекӀелъе билълъунеб берцинаб вагӀза гьабуна. Аллагьас дуеги кьеги щулияб сахлъи, халатаб гӀумру. Воре, Къуръан гуреб жо гьудуллъун ккоге, гьев димагъ чӀварав чи чӀобого хутӀуларин. Аллагьасукьа хӀинкъун хӀелиги гьабе, гьесдаса хӀинкъарав чи халкъалдаса бергьунин. Гьанже нилъеца нахъеги, иншаллагь, цоги цо улбузе гьабураб назму ахӀила. Эбелан ахӀулеб берцинаб гьаракь, гьитӀинго рагӀула нилъ киназдаго, кинидаса тӀаде вахъун хадуса, эбел, эбел абун кӀалъала лъимер. Кинидаса тӀаде вахъун хадуса, эбел, эбел абун кӀалъала лъимер. Эбелалъул квераз киниги кӀикӀун, лъижизе гьарула гьитӀинал лъимал, лъикӀабщинаб малъун лъимазда гурхӀун, гьелъул гӀадаб-тадбир нилъее щоларо. ЛъикӀабщинаб малъун лъимазда гурхӀун, гьелъул гӀадаб-тадбир нилъее щоларо. Эбелалъул квераз кваназе гьавун, гьабула дуй хъулухъ, вай дир дарманан. Эбел гӀадаб жавгьар нилъее щоларо, шукру Аллагьасе, алхӀамдулиллагь. Эбел гӀадаб жавгьар нилъее щоларо, шукру Аллагьасе, алхӀамдулиллагь. Эбелалъул къимат гьабичӀев инсан ахираталда цӀакъ къварид гьавула, къанабалъе ккедал тӀаде ракь хъвайдал, кватӀун ккола гьудул хъулухъ гьабизе. Къанабалъе ккедал тӀаде ракь хъвайдал, кватӀун ккола гьудул хъулухъ гьабизе. Эбелалъул къимат гьабеян амру Къуръан-хӀадисалда гӀемер батула. Эбелалъул хӀатӀикь бугилан алжан, хӀадисалда гӀемер бицун батула. Эбелалъул хӀатӀикь бугилан алжан, хӀадисалда гӀемер бицун батула. Аллагьу я Аллагь, Аллагьу Аллагь, цӀуне, Аллагь, дуца хирияй эбел, эбел хун хутӀарав лъимада гӀадин, эбелалъул къимат бицун лъаларо. Эбел хун хутӀарал лъимада гӀадин, эбелалъул къимат бицун лъаларо. Гьейги хварид гьаюн, бокьухъе хьвадун, тӀулаларо гьаб дуниялалда, эбелалъул къимат гьабун хьвадизе, Аллагь, дуца тӀаме тӀола дого гӀалам. Эбелалъул къимат гьабун хьвадизе, Аллагь, дуца тӀаме тӀола дого гӀалам. Гьейги рази гьаюн авжан босизе, Аллагь, дуца тӀаме тӀагьал гьаб уммат. Аллагьу я Аллагь, Аллагьу Аллагь, цӀуне, Аллагь, дуца хирияй эбел. Аллагьу я Аллагь, Аллагьу Аллагь, цӀуне, Аллагь, дуца хирияй эбел. Нилъеца продолжать гьабилаха. Цебеккун абун тела, нужеда чӀвагӀизеги гьабиларо, иншалла, нилъеца халатгун бачизе чӀва мажлис. Гьанже ругел заман нужеца сабру гьабеха. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъеда лъала нилъер авараг вукӀин кинабниги рахъалъ камилав инсан. Гьанже авараг авараглъи кьезегӀан цебеккунго хӀежалда рукӀарал чагӀи ратила гьанир. Маккаялда аскӀоб буго мегӀер, гьеб мегӀералда тӀад буго ХӀираалъул нохъо. Нужеда рагӀана гури киназдаго. Гьеб ХӀираалъул нохъода Аллагьасе гӀибадат гьабун гӀодов чӀун вугеб заманалда, вачӀун тӀаде щола цо чи, гьев вукӀана малаик, Жабраил малаик. Гьеб бакӀалда рещтӀун букӀана тӀоцебесеб Къуръаналъул аят. Нужеда лъалеб батила щиб аят букӀаралъи. ЦӀалейин абураб аят рещтӀун букӀана тӀоцебе. Даже гьаб советский заманалъ кинабниги высшее учебное заведение бихьулаан нилъеда: «Учиться, учиться, учиться, ещё раз учиться» и портрет Владимира Ильича Ленина. На самом деле, гьел Ленинил рагӀаби гуро, гьеб Къуръаналъул аят, аварагасде рещтӀараб. ЦӀалейин абун. Нужеца хӀисаб гьабе. Аллагьас аварагасухъе Къуръаналъул аят рещтӀичӀо нужеца как бай, нужеца кӀалал кквей, тӀоцебесеб аят. ТӀоцебесеб аят рещтӀана цӀалейин абун. Насколько великое внимание уделяет сам Всевышний Аллах, чтобы мы были просвещёнными людьми. Нилъеца илъи хӀакъикъаталдаги жакъа спорталъул рахъалъ борцанани, гьанир, ну, логический мисал бачанани, кӀиго спортсмену физически одинаково развиты. Соревнованиязда успех лъикӀаб кьола лъикӀ цӀалулес, потому что у него мышление другое бывает. Бокьараб бакӀалда хӀалтӀуе щвараб мехалъ, профессиональная карьера когда человек строит, лъихъ бугеб, гъов вукӀуна первый номер. Поэтому основа всех основ — это знание. А всё остальное — это инструмент. Гьелъ абулеб аварагасги, нужеца гӀелму тӀалаб гьабейила, кинидаса байбихьараб лахӀдуде щвезегӀан. Гьаб хасго жакъа современное обществода нилъеда лъала, когда человек всесторонне развитый, это же на самом деле хорошо. Светский рахъги лъалеб бугонани, гӀелмияб рахъги лъалеб бугонани, спортивный развитыйги бугонани. Гьеб киналъего кьучӀ щолаха нилъее школадаса. Нилъее тӀоцебесеб иргаялда нилъее квербакъи гьабулел чагӀи ккола нилъер учительзаби, элита нашего общества. Давайте ещё раз погромче поаплодируем. Учителя, на самом деле, вам большое спасибо. Нужеца Аллагь разилъаги. Гьанже дие бокьун рагӀи кьезе нилъер диналъул вац, зам района имама МухӀаммад Абдулхаликов. Гьанже дуцаги бокьила, МухӀаммад, гьанже баркана нилъер учительзабазда, цӀалдохъабазда цо берцинаб вагӀза-насихӀатги гьабунани, дуе рагӀи, МухӀаммад. Баракаллагьу вас, шейх СагӀид. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وكفى. والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял хӀурматиял учительзаби. Дов 19 абилеб векалда жанив вукӀана Эверсон ил абун, цо мыслитель, писатель. Дос хъвалеб буго: «Учитель — это тот человек, который может делать трудные вещи лёгкими», — илан буго. Написанное учителем на доске жизни никогда не будет стёрто, илан. ГьезегӀан мисал рукӀуна нилъер, киназдаго лъала, лъималаздаги лъала, жалго учительзабаздаги лъала, жалго цӀалулел мехалъ школалда жодор букӀарабщинаб лъугьа-бахъин, хӀатта долде ракӀ щун школалде тӀадруссун бокьулесин буго. Гьединго нилъеда киназдаго лъалев чи вуго Менделеев, дос хъвалеб буго, учителясул Гордость букӀунила сундалъун, жинда цере цӀалулел учениказдалъун. Дол учениказ жодоца цӀалараб жоги босун, доб лъайги хӀалтӀизабун, дос жиндир пихъ, плоды кьезе байбихьараб мехалъ гьадалдалъун букӀунила гордостилан. ХӀакъикъаталда гьал лъимал нилъер киназулго берзул канлъилъун ругел, жал гӀахьаллъарщинаб бакӀ жодоца берцин гьабулеб. Жал щвечӀезда гурого къимат лъалареб жодо урхъун рукӀунел гьединал чагӀи кколалха. АсхӀабзабигун гӀодов чӀунев вугеб бакӀалда ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьуяс гьикъулеб буго асхӀабзабазда, гьав амирлъун вугеб заманаялъ букӀарабани нужее щибил бокьулеб букӀарилан абухъ. Дос цояс абулеб буго, гьадигӀанасеб гӀарац бокьилаан, гьадигӀанасеб варанаби рокьилаан, боцӀи-мал бокьилаан, сундуе исламалъул нухда хӀалтӀизабизейилан. Гьоркьосан цояс гьикъулеб буго: «Я амирул муъминин, дуе щиб бокьилеб букӀараб букӀарабани?» Дос жаваб гьабулеб буго, определённый чанго асхӀабги рехсон, гьалги-гьалги рокьилаан Аллагьасул нухда хӀалтӀизаризе. ГӀарацалъги, боцӀи-малалъги, цогидалъги гьабуларебщинаб жо гьабула инсанас. Инсанасул цо гӀамал букӀуна, кигӀан гӀарац кьуниги бичун босизе бажарунареб. Нилъер, нилъ бусурбаби руго, алхӀамдулиллагь, гьелъухъ нилъер шукру гьабун киданиги лъугӀуларо. Нилъер иманалда хурхараб цо хӀадис абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, «ХӀуббул ватӀани минал иман» илан. Нилъер ватӀан бокьи иманалдасан кколилан. Нилъер ватӀан бокьулеб гьечӀонани, нилъер определённый къадаралъ иман дагьлъулебха. Гьанже гьелдасанго нилъеца пикру гьабизе ккола щиб, нилъ цереса ун хадусала нилъер ватӀан цӀунизе цебе бачине, гьаб бакӀалда хӀалтӀи гьабизе росу-жамагӀат жаниб къватӀибе бачине, щал нилъеца нахъе толел ругел. Нилъее ватӀан бокьулеб бугонани бищун лъикӀаб толарищха? Бокьулеб букӀин загьир гьабун, гьелда кӀванан хӀалтӀиги гьабизе кколеб, сабруги гьабизе кколеб, цӀакъги бахъизе кколеб. ГӀемер чиясул тӀабигӀат букӀуна, цо жо гьабизейилан лъугьуна, захӀмалъани, гӀадамал нахъсан гаргадани, ялъуни цо кӀвахӀаллъани толеб. ЦӀакъ къанагӀатал гӀадамазул гурого букӀунаро до конца унеб, захӀматги бачунха. Гьаб буго жакъа нилъее къваригӀараб жо. Гьанже доб ГӀумар асхӀабас рехсарал гӀадамал исламалъул нухде хӀалтӀизабизейилан абунха, гьал рокьилаанилан абун, гьагъадинал чагӀи гьаризе ккола нилъеца. Исламалъул нухда хӀалтӀизаризейилан абулеб жоялъул магӀна кколаро машгидал жаниб гӀодовги рукӀун, гьеб мехалъ доба бугеб ковёр хӀулизегӀан какалги рай, чӀумалги сверун гурелъулха. Исламалъ бищун цебе нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо буго берцинаб тӀабигӀат, жамагӀаталда гьоркьов мадугьалихъ, гӀагарлъиялда гьоркьов лъикӀ рукӀин, бащарал рекъезари, жиндие бокьарав чи гьавичӀо. Гьедин рукӀин Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. МухӀаммад, баркалла, Аллагь разилъеги. Аллагь разилъеги, гьарал дуе лъикӀабщинаб. Гьанже нилъеца нахъеги рагӀи кьела нилъер диналъул вац исполнитель Рашидов, Юсуп Асхабалиевич. والقمر يستحي. كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فسابقا بخير المرسلين في علم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزف جبريل يجوب دنيا. عائشة حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيب رفيق النبي رسول الله. عائشة حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر عائشة حميرا حبيب رفيق النبي رسول الله. رفيقة النبي في الحياة، حب النبي لها يفوق المعجزات. يا عائشة بنت أبي بكر زوجة رسول الله. رفيقة النبي في الحياة، حب النبي لها يفوق المعجزات. يا عائشة بنت أبي بكر زوجة رسول الله. عائشة حبك الله. الرفيق النبي رسول الله. عائشة، حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر، عائشة حميراء. عائشة، حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر، حبيب الرفيق النبي رسول الله. عائشة، حبك الله حب من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر، عائشة حميراء. حبيب رفيق النبي رسول الله. Гьанже нилъеца рагӀи кьелаха нилъерго ХӀарикол росдал имам МухӀаммадал АхӀмадие. АхӀмадиги жеца къачӀазе бегьула, нилъеца чӀвараб хъат кӀодорил тӀадин цебе рахъарал чагӀи. АхӀмад вачӀа гьанисеве. Ассаламу гӀалайкум. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى على سيدنا محمد خير خلق وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас учительзабазе сахлъи кьеги, цинги учительзабазул хӀалтӀи кутакалдаса захӀматаб, цинги жалго учительзабазда гурогун бичӀчӀулареб, гьединаб хӀалтӀи бугел чагӀи руго. Аллагьас нужеда гӀумруялда баракат лъеги, нужеца гьабулеб хӀалтӀиялда баракат лъеги. Цо рахъалъ талихӀ бугел чагӀи ккола нуж, шукру гьабизе кколел чагӀи руго нуж, учительзаби. Щай абунани, гьаб росулъа къватӀир рахъулелщинал, жудеда цӀализе хъвазе лъаларел лъимал, гьитӀинал лъимер школалде бачун бачӀуна, цӀализеги малъула, хъвазеги малъула, гӀадамазе гъорлъе рахъине гьаризеги гьарун, школалдаса къватӀир ритӀизеги ритӀула. Гьеб жо гьечӀищ жакъа кутакалда шукру гьабизе кколеб жо? Гьанже живго БетӀергьан Аллагь гӀазза ва жаллас абулеб буго: жинде бищун вокьулев лагъ вугила гӀадамазул хъулухъ жинца тӀубалин абун. Гьесул хъулухъ жинца ахираталда тӀубазеги бугин абун. Гьел чагӀи кколаха нилъ, учительзаби. ХӀакъикъаталда жал хӀукуматалъул хӀалтӀудаги рукӀаго, жакъа къоялъ садик букӀа гъоб, школа букӀа гъоб, гъол чагӀазул цо ургъел тӀаса босулел чагӀи гьечӀищха? Жудер эбел-инсухъа бажарулареб, бажарулеб букӀараб анани, школалде лъимерги битӀулареб букӀараб, рокъо-рокъо жудецаго дарсалги лъолел рукӀарал, цинги бажарулареб, жудер эбел-инсухъа бажарулареб, бажариб бугеб, Аллагьас гьедин гьунар кьурал чагӀи руго нуж, нужеца шукру гьабе. Гьединго шукруялдаса кколеб щиб абунани, шукруялдаса ккола нилъ Аллагьасе гӀасилъунгутӀи. Гьеб буго шукруялдаса кколеб жо. Живго БетӀергьан Аллагьас нилъее кьолеб нигӀмат, гьеб жо буго шукру. Гьагъаб Аллагьас нилъее кьолеб нигӀмат сунде нилъее гъоб кьолеб абунани, Аллагьас гьеб бижун гьечӀилаха гӀасилъиялъе, квешлъиялъе бижун гьечӀила. ХӀатта гьеб бижун бугила, гьеб нигӀмат, нилъее кьун бугеб нигӀмат. Нилъее кьун бугеб нигӀмат щиб абунани, тӀад ретӀулеб ретӀел букӀа, кваналеб квен букӀа, бокьараб жакъа къоялъ нилъеца бокьараб жо босе, бокьараб жо мисалалде нилъеца бачанани, нилъер умумузе букӀинчӀеб, жакъа нилъеца шукру гьабизе ккараб. Жакъа мисалалъе гьаб сагӀаталда гьаб бакӀалда жани абунани, гьадинаб цинги нилъер умумузул, дол заманалда рукӀарал нилъер умумузул чагӀазда цӀехезеги цӀехун, дозда абун букӀараанани цо пуланаб заманалда школалда жаниб нилъер мавлидалги ахӀулеб гьадинаб мажлисал рукӀинин абун. Гьеб жо букӀинчӀеб жо бугелъ гьечӀищха нилъее, букӀинчӀелъидал гъоб. Гьелъиеги нилъеца шукру гьабизе ккараб буго, гьечӀищха? Гьединго гьагъаб нилъее кьураб нигӀмат бугилаха БетӀергьан Аллагьас, нилъеца гӀибадат гьабиялъе, нилъеца цогидазе квербакъиялъе, сундул рахъалъ бугони бигьалъи гьабиялъе бугила нилъее гьеб кьураб нигӀмат. Гьанже кьураб нигӀмат гьеб тӀаса ун гуронани нилъеда гъоб лъазеги лъаларо. Жакъа балай, нилъеца абула, нилъее эбел-эмен рокьула, нилъее лъимал рокьула. Эбел-эмен гьечӀев чиясда дой эбел-эмен чан нухалъ ракӀалде щолел, БукӀаравани дир эбел, ялъунани эмен. Дов чӀаго вугеб заманаялъ досул гьабизе кколеб хӀурматги нилъеца гьабулареб. Гьанже ун хадуса кигӀан нилъер ракӀ бухӀананиги гьев тӀадги бусулареб. Жакъа ругегӀан заманаялъ цоцазул адабги цӀуне, цоцазе цинги рецц-бакъги гьабе, квер-бакъиги гьабе, расги гуреб жо сабаблъун барщун чӀоге. Шукру гьабизе лъачӀеб нигӀмат тӀаса унеб гӀадат буго, диналъул вацал, гьедин буго, диналъул яцал. Хала гьабиларо, цинги къокъ гьабун тела. Бищун тӀоцебе нилъеца шукру гьабизе кколеб жо буго нилъ бусурбаби рати, МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул умматалдаса рати. Гьединго гьадинаб динияб исламалда хурхараб мажлис гьабулаго, мажлисалде унелъун нилъ рати, гьеб кӀодо гьабулелъун нилъ рати, гьеб лъи нилъеца шукру гьабизе ккола. Аллагьас кир ругонаниги, сах-саламатги тайги, шукру гьабизе Аллагьас щивасе къуватги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. Баркалла, Аллагь разилъаги, диналъул вацал. اللهم يا رحيم اغفر لنا يا كريم. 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 هو خير الخلق شفيع وندى من كفيه بحور، قمر والحسن بديع وضياء على كل بدور. هو خير الخلق شفيع وندى من كفيه بحور، قمر والحسن بديع وضياء على كل بدور. اللهم يا رحيم اغفر لنا يا كريم. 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 يا خير البرايا أنت الحبيب، هو طيب بلقاك منايا فجد يا طبيب. يا خير البرايا وأنت الحبيب، هو طيب بلقاك منايا فجد يا طبيب. اللهم يا رحيم اغفر لنا يا كريم. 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 قلب لندى روحك حنا فجد من شذاك، وارحم مشتاقا يتغنى هواه رضاك. قلب لندى روحك حنا فجد من شذاك، وارحم مشتاقا يتغنى هواه رضاك. اللهم يا رحيم اغفر لنا يا كريم. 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 Дирги салам бице аварагасда. загӀипав лагъ тани магӀарул, жиндихъе вачӀине гӀажизаниги, гӀузрабазул цӀураб черх бугониги. Абе Расуласда расги лъикӀаб хӀал, гьечӀин дир ракӀалъул рикӀкӀад магӀарухъ, дуй гӀоло бижараб дуниялалда дуй рехси гьечӀого анин дир сонал. Абе яхӀ гьечӀеб дир черхалъухъа, чанги къабихӀаб иш лъугьун бахъани, ахӀи-хӀуралъ цӀураб дуниялалда хӀуралде вуссунев кӀочон тун бугин. Абе исламалъул нухде лъугьине, дун кватӀун ватанин, канлъи бихьичӀин, киб-киб пайда гьечӀеб гьаб дуниялалъ, дун гӀодов тӀамунин тӀадбасанданин. Абе БетӀергьанас битӀараб нухде, дуй гӀоло вачанин дун загӀипав лагъ, шукруги бичасе даимаб бугин, дур умматалдаса вижун ватиялъ. Абе ХӀабибасда Аллагь гурхӀулеб, хӀалго батуларин гьаб дир нафсалъул, хӀалихьалъиялъул цӀураб къаркъала къватӀиб бахъунелъул аманат бугин. Абе ХӀабибасда Аллагь гурхӀулеб, хӀалго батуларин гьаб дир нафсалъул, хӀалихьалъиялъул цӀураб къаркъала къватӀиб бахъунелъул аманат бугин. На самом деле, гьаб праздник, гьаниб бицараб кинабго жоха цӀализе кколеблъиги, мугӀалимасул профессия важный букӀунеблъиги гьаб нилъеда лъалеб жо буго. ХӀакъикъаталдаги нилъер основной мурад букӀана, гьав росдал дибирасул кӀудияб гъира букӀана гьаб бакӀалда гьаб жо гьабизе. Учительзаби рокьун, лъимал рокьун, просто гьазде баркизе бокьун бугила жиндие, гьав рохизаризе, гьаниб цо гӀахьаллъи гьабизе, гьеб букӀана основной мурад. Учительзабазда баркизе, нуж кӀодо гьаризе, нужедухъун бугеб бербалагьи бихьизабизе, гьеб букӀана росдал дибирасул, гьанир рачӀарал киназул гьазулги мурад. Гьедин абураб мехалъ нижецаги абураб мехалъ нижги рачӀина, иншаллагь, щай рачӀунарел, гьеб рохел гӀахьал гьабизин абун. Гьанже нилъеца рагӀи кьела нилъер диналъул вац, отдел просвещениялъул кӀудияв. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Хириял диналъул яцал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, кинал хьалтарал. ТӀоцебесеб кӀудияб баркала кьезе бокьун буго гьаб киналго нижги ахӀарал, нужги ахӀарал, киналго организовать гьабурал росдал дибир рукӀинарищ во главе. Гьединго гьаб тӀаде бачӀараб празднике нужеда баркизе бокьун буго. Цо дагьаб жо буго, кӀочене бахъун буго, гьаниб не только учителя, садикалъулги воспитательницабиги, гъолги учительзаби ккеларищ, тӀоцебесеб иргаялда квер лъималазда, гъозул квер бакъи, цере тӀезаризе квер чӀвала гӀадамал ккеларищха гъолги. Гъолги кӀочон рахъана, барщи мекъи хьичӀого ине, долги напомнить гьабизе ккеларищха. ГӀелму тӀоцебесеб иргаялда, например, гӀемерисеб чиясда бичӀчӀула, рохоц холел ругон, умумул тӀоцебесеб иргаялда садикалъ лъимал ретӀарахъала. Рокъоб бегун сахъ рукъ бугех рохоц холел, умумул къватӀир ретӀарахъала. Гьале ха ритӀанил цо отдых щванила абун. Гъодин гӀемера жо, рокъо тӀоцесеб иргаялда гьанчи-гьанчи рилълъине лъара, кваназе, берцин лъачӀел лъимал къватӀире ритӀун, гъозда тӀоцесеб иргаялда гъоб малъула. Дошкольный гьечӀищ гьанчи образование, гъоб кьолеб буго, школалда малъулеб буго, хӀетӀалда рахъинарулего, кӀудияб баркала буго нужее. Щайгурелъул кӀудияв рахъала ланчиккун бичӀчӀулечӀо. ГӀарабазул гьадин аби буго: «ما وصل من وصل إلا بالأدب، وما سقط من سقط إلا بترك الأدب». Адаб гьабун гурони чи тӀадегӀанлъуларила, адаб тун гуронини чи гӀодегӀанлъичӀила. Гьеб адаб буго нилъер гӀумру жани, нилъее бищунго къваригӀунеб жо тӀоцесеб иргаялда, илде цебе абизеги бегьула, нилъер диналъул вац АхӀмадица абун букӀана шукру абизе лъай. Гьеб шукру гьабизе лъазеги, гъоб бичӀчӀиги, гъобги нигӀмат ккола, ккеларищха? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее кьурал нигӀматазда рекъон бачинеги лъан, шукру гьабизеги лъазе, Аллагьас кӀудияб тавфикъ кьун, гӀумру кьун, кумек гьабун, сабру кьун, нужее кумек гьабеги, нужеца кьолеб воспитаниялъулги лъаялъулги нужеда лъималаца нужерги адаб гьабеги. Щайгурелъул, нилъеца максимально вложиться гьарун кьолеб буго, захӀмат бихьулеб хӀалтӀул цо баркалагӀаги цохӀо чиясха, цо мисалалъе босун, 20 чи цохӀо чиясги баркала кьуни, гӀемер ракӀ гӀодобе ччала. Гьеб чанги чиясда бихьарабги батула. Элъ, имам ШафигӀи рахӀимагьуллагьас досул заманалъ гъоб гӀелму тӀалаб гьабизе, хъвазе тӀамач, тӀахьал щолареб захӀматаб заман букӀиндал, гъосда цо нухалъ гӀодоб тӀамач батараб мехалъ, гъос кодеги босун дугӀа гьабун буго Аллагьасде: «Я БетӀергьан Аллагьила, мугӀалимасул, учителясул адаб гьабуларев чиясе гӀелмуги щогегила, гьаб тӀамачалъул къимат гьабуларев чиясе гӀелмуги щогегила». Аллагьас нилъее кьеги бичӀчӀи, сундулго къимат гьабизеги, адаб бугел рукӀинеги, шукру гьабизеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. ГӀабдулла, баркала, вац. Аллагьумма амин. Гьанже нилъеца нахъеги цоги цо нашидги ахӀила. Хадуб нилъеца, иншаллагь, школалъул директорасухъеги рагӀиги кьела. Гьанже нилъеца гӀентӀабилаха, иншаллагь, Юсуфихъ. اصنع معروفا لا تستصغر مهما كان. قم جاهد نفسك لا تستسلم للشيطان. المؤمن جنب أخيه المؤمن كالبنيان. قم وادع ربك وارفع صوتك يا إنسان. افعل خيرا في حياتك لا ترجو غير الباقي. يكفيك عند مماتك فالعمل الصالح باقي. افعل خيرا في حياتك لا ترجو غير الباقي. يكفيك عند مماتك فالعمل الصالح باقي. كن سباقا للرحمة دوما والإحسان، كنسيم الزهر يطيب شذاه في كل مكان. كن عنوانا للمسلم حقا والإسلام. قم وادع ربك وارفع صوتك يا إنسان. افعل خيرا في حياتك لا ترجو غير الباقي. يكفيك عند مماتك فالعمل الصالح باقي. افعل خيرا في حياتك لا ترجو غير الباقي. يكفيك عند مماتك فالعمل الصالح باقي. Слабеем верой больше с каждым новым днём. Соблазнов много для нас правит нами шайтан. Грешим, как будто на свете будем вечно жить. Куда же приведут тебя твои нравы, инсан? Аллах Всевышнему просим, прости грехи, мы так грешны, тобою созданы в мире, тебе поклоняемся, холим. Аллах Всевышнему просим, прости грехи, мы так грешны, тобою созданы в мире, является Халик. Мы благодарны за судьбу свою, Рахман. Творца мы восхваляем, единственный наш Бог. Твоею властью, Всевышний, нам даруй ислам. Религии вечной и правой покинул дай этот мир. Аллах Всевышнему просим, прости грехи, мы так грешны, тобою созданы в мире, тебе поклоняемся, Халик. Аллах Всевышнему просим, прости грехи, мы так грешны, тобою созданы в мире, тебе поклоняемся, Халик. افعل خيرا في حياتك، لا ترجو غير الباقي، يكفيك عند مماتك، فالعمل الصالح باقي. افعل خيرا في حياتك، لا ترجو غير الباقي، يكفيك عند مماتك، فالعمل الصالح باقي. Гьанже цоги тӀехь буго нилъер гьаниб. Наставление, достаточное тому, кого Аллах наделил благополучием. Гьаб тӀехь нилъеца кьела, иншаллагь рахӀман, цо бугониги аварагасул хӀадис бицарав чиясул лъаялъул хӀакъалъулъ бачӀараб. Дицаги абун букӀана гьаниб, гьаниб цере рахъаразги цӀалун бицун букӀана гъаб хӀадис. Гьебмехалъ, нилъеда лъалеб жо гъаб цо дагьаб бетӀер хӀалтӀизабе. Аварагас щиб абураб? ЦӀале абуна. ЦӀалейин аварагасда абуна БетӀергьан Аллагьас. Аварагас щиб абураб? Нужеца гӀелму тӀалаб, лъай тӀалаб гьабе. Дица подсказка гьабуна нужее. Гьабуге къварас бахъараб хвезегӀан. Гьанже киназго кьела гьаб тӀехь? Цо мустахӀикъав чи вихьизаве нужецаго. Директоралъе. Директоралъе кьела гьаб тӀехь, на самом деле, гьей директоралъе гьанисеги ахӀила. Гьанисе ахӀила, хъачӀвай кинацаго. ХӀакъикъаталдаги гьаб директоралъулги гӀахьаллъи букӀичӀонани, гьаниб тӀаде ячӀун киназеги хьул бакӀун. Гьениб гӀодов данде кколаро. Гьалъулги гӀахьаллъи букӀинчӀонани, нужерги гӀахьаллъи букӀинчӀонани, нилъер гьаб жакъасеб гьаб рохалилаб праздник гьаб бакӀалда унароан. ТӀоцебесеб иргаялда баркула дуда, дур коллективалда, День учителя, гьарула нужее щулияб сахлъи, халатаб гӀумру, нужеца гьабураб гьаб хӀалтӀи Аллагьасда цебе бицана гьанир ругел гӀалимзабаца гьеб гьитӀинаб хӀалтӀи гьечӀеблъи. Нилъеда бичӀчӀунаха. Нилъеца ният бацӀцӀад гьабунани, нилъеца гьабурабщинаб жо Аллагьасе гӀоло гьабунани, гьелъухъ нилъее дуниялалда гуреб, ахираталдаги щолеб Аллагьасул рахъалъан кири. Гьелде тӀадеги бокьун буго дуеги учительзабазеги гьаб бакӀалда рачӀаращинал киназего ракӀ-ракӀалъул баркала загьир гьабизе. Нужеца Аллагь разилъаги. Гьанже нилъеца гьадинго жо бугин ккананиги, Дагъистаналда чан школа бугеб? Чан школалда гьоркьор цохӀо, дида лъаларо нужер гьаниб гурони гьадинаб берцинаб гӀуцӀараб гьадинаб бакӀги рагӀун букӀинчӀо. Гьеб буго благодаря директорасеги, учительзабазеги, росдал дибирасеги. Гьанже хъачӀ чӀвазе ккола. После этого. Молодцы. Если спросят, кто молодцы, мы скажем, мы молодцы. Мы молодцы. Гьале гьаб тӀехьги дуе. Наставление. Дуца гьеб цӀализе бугин абураб жоялда дир 100% ракӀчӀейги буго, гьанже дуе рагӀи кьолеб буго. Баркалла. ТӀаде рачӀарал гьалбал, росуцоял, мугӀалимзаби, цӀалдохъаби. Нилъер жакъас дандруссиналъул мурад бугоха гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия, гӀакълу, рухӀияб рахъалъги, адабияталъул рахъалъги кье. Гьаниб абухъего, жакъа гьаниб данделъун вуго батӀи-батӀи идаралса, учреждениялса гьаниб бичӀчӀизе букӀин. Ясли-ах, рухӀияб идаралъул церехъаби, школалъул коллектив, росдал жамагӀаталъул чагӀи. Гьел киналго ккола цо мурад бугел чагӀи. Щай гъоб, щайгурелъидал, нилъер киназего мурад буго, нилъер росдал букӀинесеб яхӀ-намус бугеб, адабияталъул нухдасан ара, лъикӀаб тарбия щварал гӀадамал рахъин. Гьеб буго нилъер гьабсагӀат киназего буго мурад. Нилъеца олиоха, духовная сторона олгъуб, рухӀияб рахъха. ЦӀалиялдаса цебеги, на самом деле, букӀин ккола чиясул тарбиялъул рахъ. Гьелдасан бачӀуна кинабго, цӀали жиндиего гьолеб жо буго, бищун це гӀадан гӀаданлъун вукӀин ккола. Дие жакъа баркала кьезе бокьун буго, росдал имам МухӀаммад, дуе кӀудияб баркала гьаб тадбиралъухъ. Дида ккола жакъа гьаб изан пайда бугеб тадбир лъугьанила. Ва салам, нужееги баркала, ракӀ-ракӀалъулаб. Конечно, нижеда гӀемер бихьуларо гьединан берцинан цере рахъин, не приходится гӀемерисеб айзейила. Гьединлъидал нужееги къуват кьеги, сахлъи кьеги, гьабулеб данде билълъаги, киналго нилъ Аллагьас хьихьаги цӀунаги. Баркала нужее. Баркала, Аллагь разилъаги. Та, гӀедегӀуге, цохӀо тӀехь кьун товаро гьаниб, гьаниб кьула тӀутӀулги. Гьанже нилъер жакъасеб мажлис гӀаде баханаха. Гьанже киназего Аллагь разилъаги, Аллагьас кири кӀодобеги. Гьание чӀараб хӀетӀ Аллагьас нилъее алжанда чӀезабеги, гьединго гьеб алжанда нилъ данделъизе гьареги. Жакъа, диналъул вацал, нилъеца гьаниб кьураб тӀехьги гьаб розаги, тӀехьги нилъее хутӀила, амма гьаб роза цо лъабго къояса, ункъо къояса хвезе батила роза. Ну, кинниги гьаб розаялъул мурад щиб бугеб, розаялъул мурад гьечӀо нилъеца цо багӀараб тӀехь кьун абураб жо, гьалъул мурад буго нилъер рекӀелъ цоцаздехун бугеб рокьи-хинлъи цӀикӀкӀинаби. Нилъер цо 10-ги 20-ги санаса нилъеда жакъасеб къо кӀочон тонгутӀи, нилъер жакъа цоцаздехун букӀараб цо хинаб адабги, цоцаздехун букӀараб уважениеги нилъеда жаниб цӀунун сохранить гьабун хутӀи. Гьединлъидал хасаб кӀудияб баркала буго нилъер росдал директор Марияме. Аллагь разилъаги, Аллагьас кири кӀодобеги. Нилъее Аллагьас цогӀаги гъорухъ кьоларин абун буго, нилъеца гьаб гъорухъалдалъун исламалъе кумек гьабун гурони, нилъеда бицичӀого лъала, нилъер школа сабаблъиялъун нилъер лъималазул исламияб тарбияги, нилъее исламалъул хӀалтӀабизе нилъее бугеб рес. Аллагь разилъаги, Аллагьас кири кӀодобеги. Радал гьанив вачӀунеб заманаялъ хъизамалъ абураб жо букӀана, розаби кьунанила жиндие кьечӀого, рокъоб щун квен гьечӀин абураб жоха. Гьанже всё равно директоралъе кьезе ккела, хадуб гъойги вацӀцӀуса яхъиларо. Иншаллагь. Аллагь разилъаяхъ. «Покорная Богу или послушная дьяволу» абураб тӀехь буго. Нилъ щивав чиясда жаниб исламалъул тарбия бугелъидал, нилъецаго гьабулеб бугелъидал, гьаб тӀехьалъул хьул буго, гьаб тӀехьги цӀалун цо дагьабги нилъер жаниб ислам щулалъизе бугин абун. Аллагь разилъаги, цӀализе къуват лъеги. Садикалъул заведующий Гулишат, мунги ахӀулев нилъее, киназго йихьулеб бакӀалде. Киги, Гулишат? КачӀай Гулишатин. Роза хӀадур гьабун буго жаниб. ХӀурматиял тӀаде рачӀарал учительзаби, росдал тӀаде рачӀарал росуцоял, жакъа диеги бокьун буго нужеда киназдаго баркизаб учительзабазул къо. Я Аллагь, нужее щивасе чорхое сахлъи кьеги, халатаб гӀумру кьеги, гьабулеб данде билълъинеги, лъугьаги нилъер лъимал имамалги, бахкиюги, цӀодора, росу-ракь чӀухӀара лъугьаги. Гьаб мажлис гӀуцӀарав МухӀаммад, дуеги Аллагь сахлъи кьеги, гьабулеб данде билълъинеги, тӀаде рачӀарал нужееги сахлъи кьеги, нужер берцин гьедин гьаракьалъ нижер ракӀалде ина гьанна кутакалда. Я Аллагь, гьадин рачӀинеги, гьадин мажлисал гьайзеги, нужер щивасе чорхое сахлъи кьеги. Баркала, Гулишат, гьале гьаб розаги, гьаб тӀехьги. РагӀи бицичӀо кьезе вуго. Гьанже Гулишатил хӀакъалъулъ щиб абилеб? Нилъее лъалеб жо буго, гъоркьиса нилъее бихьана. Доба Хунзахъе, нилъер росулъа гӀисинал лъимал араб садикалдасан нилъее бачӀараб местабиги, щвараб грамотабиги, дол лъималаз дозда бихьизабураб хӀеж гьабияса гӀутӀун как ахӀиялъа, как биялъа, кинабниги дол лъималаз бихьизабураб махщел. Жакъа садикалде инчӀел лъимал рокъор ругел эбел-инсуца суал кьунани, дозул лъималазда лъалищ щибгӀаги жо гьабизейин абун, дида гьедун абизе кӀоло лъаларин абун. Гъоб хӀалтӀи ккола, гьал садикалъулги хӀалтӀухъабазулги жодор эбел-инсуца цӀикӀкӀун лъималазда тӀад хӀалтӀи гьаби. Аллагь разилъаги, Аллагьас кири кӀодобеги. Гьанже добго роза кьезе ккана халъе, кӀиго къоялъ квен щвечӀо. Гьаб «Благонравный праведник» абун нилъер муфтияс хъвараб тӀехь буго, гьаб тӀехьги кьела Гьаб цӀализеги Аллагьас къуват кьейха пайда босизеги. Гьанже ахиралдаги нилъеца цойги рагӀи кьела нилъер диналъул яц, мугӀалим Хъандувай, гьалъиеги хӀадурун буго нилъер росдал имамас розаги, тӀехьги, гьелъиеги нилъеца хъачӀола. Жинца щибниги абилан абулеб буго, абун свакан бугин абун. Уже лъугӀуматила бицунсин бицун. Гьанже Хандулалъул хӀакъалъулъ щиб абуна, щибин абунани, цо абизе бокьулеб жо буго, диналъул яцал. Нилъеда лъала, нилъеца гьаб школалъул образование, светское образование, нилъее хӀажат гьаб букӀин, чара гьечӀеб жо букӀин нилъее бицанаха. Гьанже гьалъул тӀоцебесеб хӀалтӀи буго, жинца гьаб светское образование гьабулелъун гъой йикӀин. Гьанже кӀиабилеб щиб гъолъул, кӀиабилеб буго, гъоб гьабиго цадахъ гьаб тарбияги лъималазе кьолеб букӀин. Гьанже гъобги добги хӀисабалдаги босун, иншааллагь, цо гьалъиеги кьела лъабго къоялъул квен лъугӀун. Гьалъиеги кьолеб буго гъобго, покорная буго, иншааллагь, цӀалине ккол буго. Нилъер умумуца абулаан, гьабуни бегьула, балагьани батула. Гьале жакъа нилъер мажлис гӀезегӀан берцинго ана. Гьанже нилъер тӀаде щолеб буго, нилъеда лъала жинда жаниб, нилъер хирияв авараг гьавурав РабигӀул-аввал моцӀ, гьевда хурхунги. Гьав нилъер имамасе бокьун буго цо объявление гьабизе, гьасухъ нилъеца нахъеги рагӀи кьела. Нилъер тӀаде бачӀунеб буго РабигӀул-аввал, жинда жаниб нилъер хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьавураб моцӀ. Жакъа нилъее лъазе ккола, нилъер авараг ккола жинде гӀоло дунья гӀаланги бижарав, нилъилан абун, кинабниги нилъее бигьалъиги гьабурав, къиямасеб къоялъги нилъее къварараб бакӀалда нилъер шафагӀат гьабизе ватизе вугев. Гьанже «Избранные эпизоды из жизни пророка» буго, 70 страница буго тӀехь. Гьанже гьаб тӀахьал рикьизе руго жакъа гьаниве киназего. Нилъеца гьадинаб мажлис, нилъеда гъо директоралъ абуго, нилъеда цо дагьаб дандчӀвайин абун, иншааллагь, жакъа къояса нахъе нилъее гӀемерлъани гурони тӀокӀа дагьлъизе батиларо. Жакъа гьаб тӀахьал рикьизе руго киназего, хутӀарал росулъ чани къварагӀаращинал чагӀазе рокъоги рукӀизе руго. Нилъеца гьаб мажлис гьабизе буго РабигӀул-аввалалъ, 25-абилеб, 26-абилеб кӀал ккураб мехалъ, иншааллагь, гьаб тӀехьалъа конкурсги гьабун. Первое место гьаб тӀехьалъ босарал чагӀазе жакъа абизе кӀолеб жо буго, первое местоялъе 5000 гъурущ букӀина, кӀиабилеб местоялъе 3000 гъурущ букӀина, лъабабилеб местоялъе 2000 гъурущ гьас букӀина. Гьанже гӀарац щайин абунани, гӀарцуда бараб жо нилъер букӀинаро, букӀинани абун нилъеца цо цӀодор хабар бицине чи лъугьанани, щибаб жоялъ букӀине ккола жинде цо гьабураб мехалъ гъо баркун кьолеб жо гъосие. ГӀарац букӀина кафеялде ун кваназе дун гӀадин хутӀани, тӀехь лъазабила жиндиего лъай букӀизе дуниялалъулго ахираталда рокъоб аварагасул кумек, шафагӀат нилъее щвезе. Гьединлъидал гьанже дойго хъизан ахӀилаха тӀокӀ гьечӀелъидал. Гьаб тӀахьал рикьила киназего, бихьиназеги, руччабазеги, жанир ругещиназе. Нужецаги Аллагь разилъаги, Аллагьас кири кӀодобеги, рохун хутӀаги, гьадинаб мажлисалъул кумек гьабизеги Аллагьас нилъее къуват кьеги. Нилъее лъазе кколеб жо буго, гьаб мажлис гӀуцӀичӀо цо дибирас, ялъуни цо гӀадамас, гьаб гӀуцӀана росда кумекги, росда поддержкаги цадахъ гьабун. Аллагь разилъаги нужеца, Аллагьас кири кӀодобеги. Гьанже жо киназго кколеб бицен айин абихъ нилъер. Щибаб жоялъ авалги букӀуна, ахирги букӀуна. Жакъасеб нилъеца, нилъер данделъи байбихьана Къуръаналъул аятги цӀалун, аварагасде салаватги битӀун, гӀезегӀан берцинаб кӀалъай гьабун гьаб бакӀалда нилъер гӀалимзабаца. Гьезиеги Аллагьас гӀумру кьеги, гьез малъараб гьабизе Аллагьас нилъееги камилаб тавфикъ кьеги. ХӀакъикъаталдаги кигӀан берцин буго цо росда жаниб, росдал школаги, садикги, беговойги, дибирги киналго цолъун, росу жамагӀат лъикӀлъиялъе, кӀиялъе хӀалтӀи гьабулеб мехалъ. Кидаго рохун тайги, кидаго аваданго гьадин тайги, хундерил жамагӀат. Гьанже нужеца киназго кколеб цереккун амин абиха, нилъеца, иншаллагь рахӀман, дугӀа ахӀе. Я Бичасул авараган, уммат хирияв ХӀабибан, хӀалкӀолеб гьечӀо нижеран низамалда хьвадизе. Замана квешлъун ккедала, куфру гӀемерлъун ккедала, кинабго чулфалъугьуна, чара къотӀун ккун руго. Чорокабаз рацӀцӀадалъе, цо багӀатӀидав Аллагьас гӀафу гьабун течӀони, торчӀизе бакӀго гьечӀо. Гьеб рахӀмуги нижее рахӀманасул шеялъе, щибниги далил гьечӀо, дур мунажат гурони. Диналъул къадру гьечӀел къулубал ратаниги, къабул гьабе, я Аллагь, ахӀараб нижер мавлид. ХӀалал-хӀарам жубараб тӀагӀам батананиги, тӀаса лъугьа, БетӀергьан, гьелда ниж рази гьечӀин. Мун вокьун данделъарал диналъул вац-яцазе дурго шафагӀатазул щвезабе, ХӀабиб, бутӀа. ХӀисаб-суал гьабизе ГӀарасалде рачиндал, нечон хӀинкъун ниж тоге, хӀакъав русулазул хан. Ахирзаманалдехун зунубал цӀикӀкӀарал ниж, забаниятал рачӀун, басра гьаризе тоге. Тавбуялъе кӀвахӀалаб агьлу ниж ругониги, жужахӀалъул цӀедасан цӀуне дуца, авараг. Аллагь Гъафурун РахӀим, ХӀабибасда цӀоб лъейги, цӀадул балагьалдасан уммат хвасарлъиялъул. Хасго рецц дуе, Халикъ, халкъ бижарав БетӀергьан, тӀагьал бицун кӀалъазе кӀалмацӀ нижее кьурав. Я Рабби, нижер Аллагь, ахӀи буго дудехун, АхӀмадил умматалъе ургъел бигьа гьабеян. Балагьал тӀасан росун, тӀаде рахӀматал риччан, тӀагьал рухӀалъе гӀоло гурхӀел цӀикӀкӀун гьабеян. Гьаб ахирзаманалъул загӀипал нижер рухӀал жужахӀалъул цӀедасан цӀуне дуца, БетӀергьан. Дур цӀобалъул гӀатӀилъи гӀурхъи гьечӀеб бугелъул, гьалмагъ гьечӀеб рукъалъул къварилъи тӀаса босе. ТӀолго муъминзабазул рекӀелъе иманги тӀун, Аллагь, мунан ахӀулеб хӀухьал къотӀизе то. АхӀмадгун данделъулел даражабиги рикьун, рухӀ босулеб сагӀаталъ сагӀадат насиб гьабе. Тавбуялъул рагьухъан къварид гьаруге, Аллагь, ахирзаманаялъул гӀаламат тӀатун бугин. Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Баркалла. Гьанже ахиралда нилъеца цойги нухалъ цо дугӀа гьабизе рагӀи кьела нилъер хӀалихьал росдал дибирасухъе, нужеца амин абеха. Гьелдалъун, иншаллагь, нилъеца лъугӀизегибила. Аллагьумма амин.